Oyente, felis djasabra, bon bini na Beku. Beku ta bo programa di kultura, di historia tambe, bo programa di naturalesa. Tur djasabra mainta nos ta aki pa nos kombersá ku oyente i nos sa ku oyente tambe ta pendiente pa kombersá ku nos. Nos hendenan den Zuid ei mòru bon dia. Nos ta spera ku boso tur ta lanta ei bandanan. Rònt Boneiru, felis mainta i pafó di Boneiru. Nos hendenan aya na Hulanda ku semper ta pendiente pa beku. Mi ta spera ku no e friu no ta traha ku boso muchu paso mi ta haña keho di hende ta bisa ta friu, ta friu ya. E temporada a drenta ku bo ta kuminsá haña bientunan ferferu, blachinan ta kita for e palu, palunan ta keda blo sunú, anto ta bira skur tempran. Sort di kosnan asina. Pero ya, nos kada un ku ta un parti, den un parti den naturalesa aki riba nos planeta, nos ta eksperensiá sierto situashon. Anto kaminda nos a lanta, hopi bia nos a kustumbrá kuné. E hende ku a lanta ku kaminda ku ta hopi friu, e ta biba pasobra ta asina el a lanta, anto esnan ku a lanta kaminda ta hopi kayente tambe. Nan ta biba den bia nos ta reclama cierto situacion pero nos sa cu no ta hopi cos bo por haci contra e situacion. Si ta si ta algo bo por cambia bo ta cambia pero manera esun cambia nos ta bisa di e cuatro estacionnan di tempo na Europa ta ta un cos cu bo por cambia pasobra e lo keda bay bin. I lo bo sigui añ'é, dus dos kos bo por hasi, bo ta keda biba den dje òf bo ta sali. Anto nos konosé nos amigu ku a skohe pa biba mitar mitar, mitar aña na Boneiru, mitar aña na Hulanda. John, felis mainta pa bo. Mi ta spera ku bo ta skucha i ku bo ta pasando bon tambe. Boris, mòrgo, kon ta? Tur kos ta bon, no? Anto bo ta ei, bo sa ku mi ta. M'a pasa serka bo papa den siman amo a bai ku poko kos masha bon bo sa. Si, poko, amo. Poko pan kolombiano no mi ta bisa masha masha bon mechon. Bon dia Buis, bon dia nos oyente, televidentenan, di mi parti tambe inter Boneiru, principalmente nos bario kaminda Boneiru su kurason ta bati, ku ta Antriol. E awe da un dia trobe un djasaba cu splendor di solo, pero mi ta kere awe trawe nos lo haci nos esfuerzo pa e djasaba ta interesante. Nos tin un of nos tin un invitado pero pa un e tin un problema cu su auto. E ta wak ku e por yega tòg un tiki mas lat. Anterior nos a spera ku e por logra yega pasobra tambe ta un tópiko tambe ku nos a nos a pensa ku ta un tópiko ku ta sigui ku e partinan ku nos a tin di di hendenan òf di e époka di rou di i esaki tambe ta un parti kaminda ku ta un hende ku tin di haber tambe ku esei anto ku e lo por konta di su parti. Kiko e sa, etc. Tan tembe ku Buis ta entretené nos hendenan, esperando ku nos evitado lo por yega. Buis, nos nos tambe ta parti di Fujikubo. Sí. I Fujikubo tin un poko problema ku su manera su kon bisa laga nos bisa su su sistema ku e ta mantene su mes na bida no anto nos tur ta traha den dje i nos tur tambe ta traha komo boluntario nos ta hasiel ku smak pasobra nos ta kere ku ta un Ta un kos di balor, ta algu di balor ku nos mes na nos edat ku nos tin aki nos a mira tambe nos eksperensia ke kos ku los nos ta hasiendo aki ta kos danki Boris ta un kos di gran balor pasobra hopi bia asina aki mes manera nos ta buskando informashonnan ku tur eseinan tòg tin bia bo ta kai chikí. Bo ta kere ku bo ta sa un kos, pero ora bo ta kòmbersá ku hende bai bo ta ripará ku tin un pida ku bo no ta na altura di dje. Òf bo ta na altura di dje pero bo no ta sufisientemente bon informá. Anto e kosnan ei ta kosnan ku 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 un balor asina grandi ku bo por hasta bo por skat e balor ei no, bo por balotá e balor ei. So tin e balor sentimental ta un kos ku bo no por balotá fásil. Anto mi ta kere e sistema ku Fujikubo ta funshoná ta ta ya kon mi tin ku mi tin ku bisa ta un un kos di hopi balor. Ta un sistema ku ta ta eksigí hopi tempu, hopi sakrifisio tambe tin bia pasobra ta kosnan ku bo tin bo no ta haña dje fásil ei. Tin algu bo ta haña fásil pero tin bia bo tin ku kore su tras, bo mester tin pasenshi, bo mester tin determinashon pa yega asina leu. I ami ta konsiderá Fujicu su situashon manera un mucha ka nase. Ora un mucha nase e ta krese. Ora dia el a nase ku e rondó i dje e gastunan ku ta tin ei ku bo por a kubri. Ora ku e krese ei e outomátikamente e situashon ta eksigí mas gastu. Mas gastu, mas kostoso tambe. Anto ora ku bo tin ku bo tin ku adjust na kaminda no. Bo tin ku Bo tin ku regla kosnan pa bo por sigui ku esei anto ku desaroyo mas ku ta bin aserka. Ta p'esei mi ta kere ku e situashon aki ta hopi ferfelu tin ora pasobra ku bo ta depende di e entrada ei pa bo por sigui desaroya bai pasobra bo no por keda hasi mesun kos ke tu bai pasobra e yu ku a nase no ta keda mesun grandi. Anto esei ta e parti ku nos tambe ta para su tras ku. Si no bini un un manera ku por ahustá e entrada ke mester pa kubri e gastunan pa mas desaroyo bini, mi ta kere e ta bira difísil. Sí. Ma mi mi a komprendé ku ta e parti di herensia mas tantu. Mi no ta sigur, pasobra ta p'esei mi ta mi ta deseá pa bo mes tambe a kombersá direktamente ku e pasobra tin bia si bo bai un kaminda pa duna e informashon por ta mi no a skuch'é, anto bo no sa sigur ta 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 tokante kiko nos ta papiando ku ta riba tur liña òf ta un parti. Anto mi mi tin entendí segun mi a komprendé ku ta e parti di herensia. E situacion ei ta un situacion di mes outra parti di dje cu sa con ke ta ke ta exigi hopi hopi tempo y ta un caminda bo ta para pa haci un cos bo tin un move tin bia bo ta haci un parti na Bonaire un bia otro caminda anto tur esey nan ta por nada bo por move bay di un sitio pa otro. Sí. Semper mi ta keda pensa, mi ta kere, mi ta kere ku ta e parti di herensia so, pasobra mi ta mira e herensia ta un parti di e totalidat, no? Anto e esfuersonan ku e ku ta keda hasi tin ora pa ke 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 tiki sèmbe ku e fundashon tin, e ta hasi sakrifisio kuné. Wak, danki Dios tin tin hende ta hasiele boluntariamente, completamente boluntario. Sí. Anto mi ta kere ku si bo tin un kurpa, si e brasa ta morde, bo ta sinti su falta. Sí. Ke men di si ta e parti di herensia, mi ta kere ta e parti di herensia so, pasobra ora mi tende di tur e posibilidatnan ku tur e esfuersonan, ku tur e e partinan ku Fujikubo ta ta hiba, entre otro Beko mes tambe ta un parti di Fujikubo. Mi ta kere ku tur tur ei ta enbolbí den e totalidat di entrada ku ku mester tin. Solamente un ta Un ta ranka mas ku otro na sierto momentonan. Sí. Pasobra ora bo pone sierto partinan di desaroyo na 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 sierto momento, bo sa ku esei bo tin ku bai traha riba dje, anto bo mester tin ekiponan adekuá tambe no. Sí. Pasobra pa bo por logra no herensia no herensia so, bo logra otro partinan ku bo ta dominá. Bo mester tin ekipo, ekipo adekuá. Sí. I mirando kon desaroyo teknológiko ta bai awor aki buis, djis bo ke spanta bo ko bo tin den mai ku ta broma kuné, e ta e ta bieu, e ta bira bieu. Sí. Ke men di esaki nos mester tene kuenta ku esei tambe. Loke ta masha sofistiká awe djis un ratu e ta opsoleto. Nos tin oyente. Bon dia, oyente. Bo ta den aire. Bon dia, feliz sa. Awe mi ta trempan aki. Aha. Aha. Locual mi a tende Chon ta bisa awor ei tocante di e programa di herencia, cu e tin un tiki stromecamento cune. E stromecamento tin cu kita pa e sigui cana straight. Dicon? Paso, por ehempel, si mi ke sa, awor mi ke sa un par di cos, pero mai ta mas, mai tabata ta sa tur kos. Exactamente. Awor, si e programa t'ei, anto boy ta pasa ku hendenan, e ta puntra nan, e ta hasi nan entrevista. Ora ku por ta aki, a ban ku e aki sinku ai. Ku un hende ke sa e koi, pasobra e e e koi ta e koi ta grabá. Anto ora ei esun ku ku a bini, komo sa? E e hende ku a bini despues di nos aki. E koe ta ei pa e skucha ta kiko tabata e e konan ku a pasa un par un par di aña patras pa ei. Anto ora ei e ta haña sa ta kiko ta kiko lokual ku e ke sa. Paso manera hopi mes mi a bisa un poko hopi mes mi ta ke sa un par di kos pero ya mai ta ei mas pasobra mai ta ta dokumenta. Anto e programa mester sigui si pasobra e si sigui. Pa e na baboi chun mi of bubu tambe pa seka hende na kas puntra nan algun kos pa e koke ta dokumenta. Pa e e e nan ka bin despues sa ta kiko ta kiko kiko a pasa algun aña atras nei pa pa nan pa nan pa nan ta na altura. Sigur. Dus e e e programa di Renzo tin ku sigui. Sigur. E tin ku stop e gatia kuminsá kana. Pa e haña su e fondonan nesesario nan tin mester pa sigui kana bai pa e siguiente generashon haña sa ta kiko ta ta e Bonaire di pasado. Hopi bon. Bon bo. Si. Mi ta kere mi ta kere nos amigo Jeffrey tin hopi rason. Anto Jeffrey tabata laga nos bisa yu di un ensiklopedia, no? Sí, ensiklopedia humano. Ensiklopedia humano ta tin of laga nos bisa Jeffrey ta bini den kune. Sí. Awor asina mes, no, manera Jeffrey ta splika ei, asina mes ku awor ku nos ta hasiendo esaki, Tin bia tin sierto di hendenan ku tin asina tantu informashon ku ta den un bia so ku bo a kombersá kuné bo a saka sierto informashonnan. So tin ora tin ora bo ta kaba bo ta bisa karamba e e mes ta bisa bo e hende mes ta bisa oh mi a lubida riba sierto kos homber anto kos di balor. Anto por ta bo ta hasi un te dos te tres tin hende ku ta hasi dos te tres nos hasi dos te tres bishita serka nan pa pa purba saka i kue tur e informashonnan di balor ku e persona tin. Antes esei tambe ta kosnan ku bo ta bisa no herensia so, mi ke men di seki manera ku boynan ta hasi biahenan kanda den mondi. Nos me, mi sa ku buis ta a yega hasié pero ami ten mi ta chikí. Fe ora mi ta por cana ni drechi mi rumannan ta carga mi nan ta nos ta bay den mondi cu e simaruco cu kico cu cos ora nan mira yuwano cu nan ta pone mi abao den un caminda plaki limpio y core trae yuwano cos despues bolbe bin hisa mi anto cosnan asina ey bo ta bisa tog tin cierto cosnan cu bo a lubida di puntra. Pasobra mi tampoco lanta cu e intencion un dia lo mi bay como se Entrevista. Entrevista hende, persona. Anto mi ta bisa homber cu mi ta sa mas trempan lo mi por a prepara, pero e cosnan ta bay asina ki nan ta bay. Pues mi ta kere no parti di herencia so. Parti di e biblioteca, parti di tur e buis aki mester ta riba partinan di di potret di hendenan cu cantidad di potret pero no ta tur hende bo conoce. Mi mes a haña un pase ca buis ma mi cana puntra hende ta ken esaki ta ken esaki ta. Ora mi haña sa cierto di hendenan mi bisa e e mira con tal hende ta ta. Sí. Anto ta tin te hasta ku a hiba pa hende pa nan mira nan mes. Sí, sí. Ta tin ke puntra ta nan mes esei ta. Sí. Anto kos ta asina interesante no ku un hende bo imaginé. Hasta bo mes potret nan ora bo ta chikí lan bisa ba ba draai den buki nan ba mira un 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 potret di bo mes ku bo ta chikí bo ta bisa epa ta kon mi ta straño asina manera m'a filma m'a filma mi yunan ora nan ta baby ku konei anto pa kolmo e e kamera mi ta tin e tempo ei ta tin sonido ke men dice ki bo ta mira e moveshon ku tur e konei pero bo ta E mucha ta hari, grita, pero bo ta tende stem. Sí. Anto yu dibi ta bisa mi, pero wow, mi ta tin gana di tende mi stem e tempo ei. Sí. Pero ta kosnan di bida, anto Sí. bo mester keda mantene nan. Anto, ya, boy ku su ku su fugikubo a tir'é basta leu. Sí. I awor aki nan ta hasiendo, a pidi yudansa, tin un dams ei, Kimberly, ku ta hopi aktivo, ke yu di boy mes tambe, i nan ta trahando seriamente riba kosnan ku mester ta na nan lugá, no? Sí. Imaginá bo tantu aña di trabou asina aki, ku tin un balor asina grandi, un dado momento e kos para. Bo ta bo ta hasi un daño masha masha grandi mi ta kere na e e kustumbernan e kultura pasobra ainan hopi hende por hasa masha masha hopi kos manera Jeff a referi na dje awor oke su mama ta tur hende nos aki ta bisa un ensiklopedia humano pasobra e hende ki ta sa masha masha hopi kos i e ta tin masha bon memoria ku por relatá kosnan na otro. E ta kòrda kos di mi ku mi men ta kòrda. El a konta, bisa mi un anochi ku mi ora mi ta ta nan kos ku e ta kòrda e tempu e aña segun e aña ku el a kasa ta aña ku mama nase. E ta kòrda ki dia mi a aksidente ku outo ku mi men ta kòrda. Des e pasobra e mi mama tambe ta tin e kos ei. E ta konta mi sierto kos i e ta pega nan na otro tal aña tal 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 tin tal kos. Anyway. Nan ta pone skibí no kaminda, nan tin e skibí den nan mente. Claro, Nan ta sigur. keda kòrda pa bida largu. Anto, awendia fo'i ku hende ora ku nan a graba nan tur e kosnan, e ta graba un kaminda. Anto tin muchu mas kos ku nan por sigui graba tambe. Sí. Ku awe mainta, oh, oyente Mauro, bon dia, kon ta? Bon dia, bo ta den aire. Bon dia, bon djasabra aki ku Carlo Today. Oh, bon Carlo. Mi no a scucha e programa ora cuminsa pero fe ora la me turn on aki me mira me scucha caba ta over kico mas o menos e bayendo enton mi tin no e privilegio cu mi tata Cecilio a word a agrape masha hopi mes anto E tin hopi experiencia di den areanan di Washington di eseinan cu el a trece hopi den historia na e dilanti pa futuro pa enan cu lo pasa. Anto pa nan haya santo. Anto mi ta kere cu e programa berdad tin su balor, su con nan bisa e palabra anto aye? E importancia no? E mester keda. Balor di existencia. Corecto, e balor di existencia, e merece. Pero si e susesonan ku ami a skucha últimonan aki, mi ta kere ku e koi ta falta di madures di nos gobièrnunan i miedu. Miedu. Dikon miedu? Bolbe usa palabra dos bia te tres bia, miedu. Dikon miedu? Pasobra ku nan ke men di si. Nan paga, futuro hende lo sa nan bòmbòshinan ku nan hasi. Bo komprendé? Anto na ke men di, no, no ta bai paga koki bai na ki me bai graba ko, warda konto despues nan sa ki no hasi. Bo komprendé? Te nan toro. Carlos Capel. Bo ta, bo, ya, den, den e pida ku ami ta hasi di gracia entrevista. Hopi bia mi ta respetá e hende loke ke ke trese dilanti no. Tin hende ta trese kosnan ku a parse fastioso libremente dilanti sin problema pero tin hende ta ta dèk esei ta skonde esei pero bo tin ku respetá no. Ta kada ken e ta bai manera pero biniendo bèk riba su tata Cecilio mi mi mes a sinta ku hopi smak nos a entrevistá. Su tata defuntu e ta un persona ku ta papia kla, anto komo si fuera ta. Ta un buki tin su dilanti ku ta lesa e kosnan ku nan tempu ku nan mi ta inkreibel bo por sinta dilanti un hende di e edat ei anto skucha e kosnan anto e kosnan ku ta atrae mi masha tantu mi te ainda e sistema di konta e sistema di pronunsiá sierto palabranan di e tempunan ei Mi ta haña, mi ta haña masha falta awor aki, ya, mi mi por yuda, ta, ya, ta, tempu ta kambia, pero tin hopi palabra ku a ka a mengua, a manera ku ku a paga. Anto ora bo tende nan atrobe e ta lanta hopi pensamentu, hopi hopi kosnan bo ta kòrda e tempunan ei. Anto eseinan. Tin hopi di e kosnan aki grabá. Sí. No, no solamente entrevista, pero documen, documentarionan ku, ku, ku boynan ke traha, tantu di susesonan grandi ku a pasa, di, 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 kon ta bisa? Kon ta yama halamentu ke eseinan? Esun di santeria. Santeria, ku tur e kosnan ei. Ta kosnan ku tin buki di nan i tin informashonnan dokumental tokante nan ku hendenan ku ta interesá di otro islanan òf di otro kaminda ta por yega i puntra i haña informashon. Sí, sí. Ante kosnan ei nos no por laga nan bai pèrdí. Bèrdat e e echo ku e oyente awor a bisa ku hende di miedu di e bo mester di miedu, pasobra ku bo tin miedu me ta ku miedu òf sin miedu. E kos ta sali tò. E kos ta sali. Hopi bia hende ta kere ku e kos ta afó. E kos ta afó. Ta bo no sa ke ta afó. Ta bo no sa. Si. Ta p'esei mi ta kere ku ta historia. Una bes ku e kos ta historia, ta un kos ku tur hende por yega na dje. Si. Anto mi ta kere, mi ta kere, tòg mi tin e speransa ku. Ku e e kos ta yega, e e e ta bai e ta bai keda, nan ta keda sin kumpli, den sentido ku nan tin ku hasi nan nan esfuersonan si pa wak kon nan ta kon nan por kumpli di mas miyon posibel, pasobra ta algu di balor. Un ta no Boneiru so un hende ta mira e balor dje kos, ora bo ta mira e balor dje kos ora ku bo ta mira. Interesnan di otro islanan, di hasta otro paisnan grandi. Sí. Hende ku ta mira desaroyonan ku ta move riba un isla chikitu manera Boneiru. Ami ta kere, mi tin e speransa si ku e kos lo mester bin drecha. Sí. Di tal forma ku e desaroyonan sigui pasobra. Ya, nos a lanta koria buriku ku garoshi ku pero despues nos a benta pone esei na un kantu ku e baiskel, ku e motorcycle, ku e auto, sigui bai. Awendia ku autonan ta asina moderno ku asta e auto por papia ku bo mes nan por di bisa ke men e desaroyo bo tin ku bai kuné. Si bo no bai kuné ya e ta keda atras. Esei ta e pida ferfelu ku nos. Ku nos lo tin ku biba kuné. Sí. Awor e e kos ku ta p'esei ami ta deseá nos a intentá un par di bia pa pa boy mes a bin huntu ku nos aki dena. Sí. Anto nos por a papia mas mihó pasobra awor ei tin tin informashon ku por ta si e mes konta dikon òf pakiko e kos ta asina e e oyente ei for ta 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 komprendé mas mihó pasobra awor aki nos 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 a draai un tiki rònt di e situashon di loke nan ku nos a tende ku no a kana bon pero si bo ei mes ta einan anto ta p'esei mi a trata na invit'é un par di bia p'e bin pero ya e lo ta okupá ku otro kos p'esei mes no por a bin un de bianan ku ku mi a invit'é pero mi ta spera ku tòg un de bianan aki e lo hasi akto di presensia nos ta kontentu. Ku nos invitado ta ei. Sí, nos invitado ta ei. Nos invitado ta un persona kumplidor, nos konosé hopi bon. Pero ya pa awe mainta nos a komprendé ku ya tin bia kos ta pasa, ne? Kos ta pasa tin bia ku na manera nos ke. Sí. Sí, klaro. Oyente, nos invitado, bon dia. Chal. Mor bon dia. Mi tin dos hende grandi. Respetá mi dilanti sintá aki. Alo Boris. Chal. Sí, nos tin meneer, nos tin meneer Chong, nos tin meneer Anthony. Sí, Danki, awor danki, aki Chan. no, ni maske nos, nos menciona, no kere su menciona su nomber, e stem E so ya stem Sí, tur sí, hende sí, sa sí. kaba ta Pasobra aki. bo ta tende farándula, bo ta Sí, tende stem aki sí, ta sí, kaminda. exactamente. E stem ta mucho konosí tur kaminda. Sí, e, e, e cancionnan, pero awe nos ta bay papia di cancion di bida. Cancionnan di bida, ta bon. Sí. Zuiver. Anto cu Chal e simannan ca sigui pasa y nos ta papiando di ora bida yega su final. Corecto. Mi ta Malesa drenta. scuchando hoor y biniendo aquí, na? Sí. Sí, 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 sí. Malesa drenta, custumbernan di antes, cu famianan nos ta yega cerca otro, ora cu situacion ta asina malo cu hende mes no ta sali mas, nan ta bay bishita compañia malo, asina ey te ora cu yega. Ku ta kuen di dòkter ku pali bida ku kos mesora ku sa bisa mm kos di ken ta bai bon mester ku sa wak ken ta resa rosario. Korekto. I e persona importante ku nos tur sa ku ta ora yega momento di pa tuma e desishonnan final nei ta e e forlesno. Anto mi ta kere chon ta p'esei pa pensa ku Charlie ki ta un hende adekuá ku por papia di e tema no. Mi ta kere ku si, pasobra kora bon, Chal, Chal tin su edat. Si. Pero Chal antes ku ami a lanta ku un voorlezer ta un hende di edat avansá kaba. Avansá. Ku ta tuma e enkargo ei pa hasié na un manera serio i profundo, no? I awendia e kos a Bira mas moderno. Correcto. Ta bai cu su hendenan tambe. Entonces di Charlie aki mi ta kere, Charlie ta suficiente fuerte tambe den su trabou cu esey ta bai. Entonces mi ta kere nos a tende awe tambe di dje con e cos ta bai, no? Sí, paso si bo wak bon eigenlijk mi mes tempo cu mi a cuminsa, awor cu mi ta bai haci cuarenta aña den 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 e trabou aki. Sí, enton mi a cuminsa hopi na edad hopi yong tambe, pero Tabata serka kere den mi, so mi tabata bin Boneiru e tempu mi ta studia na Kòrsou. Anto mi tabata bin Boneiru bin bin mi ta kore stage na na hospital. Anto un mardugá mi ta kòrda un ora di mardugá na e sini ku un hende a fayesé, anto esun ku ta drecha dor di morto semper bo tin ku bai busk'é na kas bin bin drecha morto pero nan a bai busk'é bin. El a bai, el a bai tempo tabata lijkhuis tabata pegá ku hospital mes, te na den kurá mes. Di pasa di patras den kurá hospital i ba morto, morto lijkhuis, pero el a bai la tarda. Awor nos tabata nos tres hende, so e tempo ei ta traha anochi na hospital, hospital ta tin hopi hende den dje, dus Awor komo hende hòmber e dos damanan ke men di no abo bai wak kiko a pasa na sùit. Ami a sali pafó mi na nenga. Ora bo mira e hanchi pretu di ta te na kapèl na sùit i e tin un punti lampi no. Bo ta pens'é dos tres bia ma keda mi di eh eh pero ya abo ser macho den e damanan no di moda di hasi sera kurason bati bai sùit bai wak kiko a pasa. Awor mi a yega sùit ta promé bia ku mi a yega na e lijkenhuis. Yega mi ta wak e situacion, mi ta tende niun hende ta papia nada ei den. Ta bisa Dios sa con mi ke lo caba drecha morto y sali djei nan me bay laga nos. Bo sa bien con bo ta pensa e momento ei. Pero a bati nada despues ma un cos bisa mi so mi ta wak e porta, e porta ta tin di parti abao ta tin un schreef asina ke abri. Mi di laga mi lur. Djabou. Lur djabou wak. Amo ora mi lur mi ta mira mene koko tin hende drumi bou na suelo. Hesus e. Ma spanta ma disidi di habri porta. Habri porta mi ta mira drecha doi morto ku morto riba dje benta riba otro benta bou riba suelo. Ketu ketu mira ki ma kore. Si. Si ma kore luga kiko a pasa luga e E e drechadó e morto e tempu ei a a a trompeká nèt ora e ta bay pasa e morto di riba e kèri, riba riba e e e e aflegtafel. Anto di un manera òf otro el a el a el a tambaleá, anto el a kai, anto e morto a kai riba dje, el a bay dal su kabes, el a bay el a bay leu, el a keda bentá eibou nan. Sí, nan a bin kore bin yud'é e ora ei, anto. Hasi un historia largo cortico el a el a keda mancaron mi keda bo. Anto e momento ey nan di cu mi señor di cu mi ya un hende mester drecha e morto. Hende nan a skohe ami ora e trobe. Ata mi trobe. Ta p'esei mes ku ta ku edat hopi hoben m'a kuminsá. Sí. Ta kua sùr ku sùr ta referí na dje? Sùr Crispina. Ah, sùr Crispina ta esun ku ta Sí. e tempu E ei ta. tempu ei te el a keda responsabel. Te na último ku nan a bendé e ora ei te tabata responsabel pa pa kon nan bisa pa lijkenhuisnan. Anto e tempunan e ta tin kuenta di manera ku nos tin Consuelo Memorial pero e tempunan e ta tin Consuelo Memorial tempunan ei ta kada sosiedat ta tin su mes hendenan. Morto ta wòrdu drechá si tur ku wòrdu hasi na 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 via hospital via eigenlijk via Zusters van Roosendaal. Anto via nan nan tabata wòrdu drechá anto djeinan e e hende ku ta bin via su sosiedat nan ta bin ku nan wagen bin buska nan morto dia di entiero. Pero den bo tempu bo tabata den preparashon si di e e henter asuntu ei? Sí, mi tabata prepará morto eri, ma asina mas asina m'a kuminsá the hard way. The hard way m'a siña. Pero pero ken ken a a siña bo e e hard way cha? Sí, Seur mes. Seur Seur Crispina. mes. Seur mes a bin mustra mi presis tur kos kiko mi mester hasi e promé biaha, e di dos biaha, di tres biaha, e di ku mi, aha, basi kiko mi tin mi kansa mi kurpa bin kinan ta bo por, pero ahorita di despues m'a ora ku m'a E prome esei ta e prome temporada m'a kere ki nan anto ya sa m'a m'a perde smak di bai skol na Kòrsou. Pa kolmo di los kolmos m'a haña un aksidente ku outo m'a perde nèt un toets ku ta mester ku mi no hala anto mi ta perde henter e aña ei. Mi di awèl mi no bai Kòrsou mas m'a keda Boneiru. Anto asina m'a keda traha te ku m'a yega awor aki. Pero e ta durante di e kuarenta añanan ki tabata tin un temporada kortiku ku. Mi no a traha pasobra ku onderling hulp a kumpr'é over for di kono bisa Fundashon Maria Dala nos asina. Anto nan mes tabata tin nan mes hendenan. Pero e promé dos mortonan ku nan tabata tin ta tin problema ku nan. Anto a resulta ku e mortonan ta bon drechá. Dus e di kiko pasa nan a bolbe buska mi bèk mesora. Ke men di mi por bisa un par di luna mi a keda afó, bolbe bula den bèk atrobe. Pero Chal, e preparashon, preparament di morto ta kiko esaki ta ensera? Awor kiko nan a bira moderno. Sí, no? E tempu ayá. E tempu ya, e tempu ya tabata mas difícil. E mester kos manera ke te tempu nan ta hopi mas difícil. So bo ta tin ègt traha ku e sistema bieu. Traha ku hopi formalin. Sí, no? Sí, Formalin kímiko. ta, ta, E ta un. kímiko ku ta, ku ta yuda pa, pa, pa e morto no, Konservá. no, pa konservá e morto, pa e no daña lihe òf e ta, e ta, e ta verter bo, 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 bo organonan mas rápido posibel pa, pa e no, pa bo no a saka holo stinky ku kos así òf manera bisa morto ta traha durante di entiero. Anto esei e formalin ta yuda kuné e ora ei. Pero dor ei. Anto kon bosan ta aplika esei? Esei ta via via hangua i katuna ku ta ku ta wòrdu muhá pa pa sera tur burakunan na bo kurpa kuné. Anto e ta bisa e tempu ei ta hopi mas difísil pasobra sera ègt sera tur buraku na kurpa di hende ke men di bo mester pasa hangua ku ègt ke líkido ei mand'é di ku bo mester sa unda pa bo manda e líkido tambe unda e partinan kaminda ku bo tin ku mand'é pa pa bo por yuda p'e morto keda bon. Anto mak bai bai yega e tempu ei ainda mi sa si Bo ta bo ta ocho tabata na Kòrsou e tempu ei pero meneer si tabata aki e freezer pretu grandi asina ku bo ta por a wak dor di dje ku glas bo ta mira dor di dje Hesus mi na nenga mi ta tin gewoon rel di e Pero esei tabata tuma lugar den kura hospital no? Si si E kas chikito e kas chikito ei omo nan a purba spanta mi diferente bia. Subi duba den. Nan ta skonde, nan ta skonde den lugá spantá mi. Nan a yega di un biaha, nan a da purba. So nan ta mira ku mi no ta, mi no ta hende ku ta spanta fásil. Mi no hende ku ta spanta fásil. Anto kiko a pasa? Nan a bin style di sosiedat di di San Bernardo tin su mes kahanan. Dus ki nan ta hasi? Nan ta. Trese nan kaha ora di entiero pa abo ku ta drecha doi morto pone nan morto den nan kaha. Dus asina e tabata bai. Mi ta kòrda di nos tabata tin tres morto pareu. Anto un mester bai Rincon, un ta bai Antriol, un ta keda Playa. Anto mi di e e. Dus bo ta bo ta den bo ansha pa bo tur tres ta kla op tijd pa ora kende nan bin buska nan pa nan haña nan kla pa nan bai kuné. Mi ta kòrda e ayudante di mi ta bisa mi, Chal, Sociedad San San Bernardo trece su su caha. Mi di controla wak si tin tur cos den dje. So tin bia e caha nan ta con caha bin cu porta nan a lubida y trece e sas pa pone abou. E morto bay keda durmi te den bom. Af ami tin cu sali na carera core bay una mi ta haña saca sas pa mi hinca den of pañanan bieu di e defunto nan ta hinca den den bom di dje pone paña riba dje pa pone drumi pone drumi. Awor ke caha nan ta bin canta en clar cu con ta drei se cama manera manera bo kisie. Pero e tempo nan ta asina ta tanto mi ta corda con ora cu nan ta ahi dilanti nan nan ta yama mi nan ta keto nan tabata dos nan ta keto ahi dilanti nan. Awor mi ta patras ta preparando ta drecha moto kabi bisti nan nechi ku pone nan kla pa hisa buta den kaha. Un di nan ta yama mi, Chal, hombo, nan a keda si e kaha nin kusinchi ni nada den. Mi di, ma mi bisa boso kontrol'é kuné. Awor mi a bin dilanti bin rabia no. Yega un habri e tapa di e kas i lugar ui nan ta drumi den e kanta ta bula riba. Ke men di nan ta purba tur manera so ami a purba ami si a spanta nan hopi bia idea so mi por yuda mi ta mi ta e ta un parti di e trabou mi ta spanta wou mi wak si komo ta reakshona. So si bo spanta kore sali na karera kore bai mi sa ku bo trae trabou. No, no, no. Abes koko nan hasi ku mi, mi tambe ta hasi ku nan. Di nan ta spanta bo pa wak komo ta hasi. Un bia asina nan ku hasi un mal trip ku mi esei ta hospital mes. Nan a warda mi bai so nan a mira ku di bèrdat tur manera nan a purba moda di spanta mi pero mi no ta spanta. Nan a disidi di laga mi bai ta nan ta e uniko hendenan na hospital ku tin e yabinan di e freezernan. Dus ami ora ku mi a yega bek, anto nan a pone kos pa graba mi ku tur kos ora ku mi a yega i dena no, pa wak kon mi ta reageer. Mi sa ku mi e morto su tabata den dus a tin e freezer ei ora e tempu di kuater boka, mi sa ku mi ke ariba einan. Dus ora mi yega ta ei mi ta bai habri, ora mi yega habri, un tin morto. Mi di Hesus seda, ki a pasa? Mi ta pensa, Mi ta bebe, mi ta bebe hopi. Bo ta fuma como a bisti ki abou a ta lubida, ta kere ku ta riba mainke. Para wak mi di no, tin un kos no ta bon. Awor ami, ata mi ta lur wak mi di Dios santo a skein dood e tata nan bai purba lanta el a kai abou ei nan nan. Bo ta bo ta kusa, ami ta pensa logis prome ku bo spanta, grita, kore bai na mondi bisa. Ora ku mi a habri abou mi a haña morto hinká abou. Mi di, Inkreibel, e kokin ta bon. Despues mi ta tene harimentu ora mi ta wak lugar nan ta sinta ariba ta tin un ke ariba e nan ta dje ariba nan ta pará ta wak lugar nan ta filma. Ora ku mi ta biniendo nan a kore bin einan so nan ta tin tabata tin un rei di blòki so ku tabata habrí. Anto esei tabata pa pa ora ku holó ku kore pa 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 bai no esei ta ègt style di antes. Pero despues ami mes a pidi nan pa nos a kambia e sistema pasobra ku bo tin un supermarket ku ta djis pa bou ei. Anto dia ku ta tin un morto ku a ègt daña pero esei tabata un Miami ku hopi problema ku e famianan pasobra e morto a daña di daña mes p'esei ta bere tabata un hende ku a putri na bida. Ay tata. Si e ta hopi erg pa bo bisa pero mi ta bisa como Ernesto ta asina e ta el a putri na bida anto dokter no a firma cu mester dere binnen 36 uur el a pega nan gewoon cu bo por dere na zes na 36 uur normalmente esco cu tur otro modo dus e ta bin freezer normal bo ta prepare hinke den freezer pero Mi ta bisa nan mesco si bo coge un carni putri bo hinke den freezer bo ta para e proceso. Bo ta para e proceso. Manera cu bo saca e den freezer e proceso ta sigui. Anto esey a pasa cu e defunto. Anto ome e di si mi no ta nenga holo mata tur hende pobou nan. Te hasta te na Exito cu ta den panaderia pas pa bou e te e banda nan nan ta tin holo. Pero e di tambe nos a core mesora pero tabata tin direccion mesora. Al sali djey nan a core pa bay Santana ni misa ni nada. Pero bo mes e momento tin algo pa bo proteha bo mes tambe? E tempo y no. No? E tempo ta gewoon un mondlap bo ta tin. Awor ki si nos tin, nos ta full ekipa. Ah, ok. Awor ki si nos ta full ekipa. So tur e kosnan ta kosnan ku a yuda pa bo mehorá e servisio, no? So e tempu ei tabata ègt primitief, no? Antes ta morto tabata na kas men bo ta drecha morto promé. Pa despues a bin e un freezer ei, pa despues nos a bai na kuater freezer èkstra. Entonces ta tiki tiki, ma mira tur e proseso ei. Esun interesamento na cas na mane antes tur esei na. Tur esei na mamak mi. Tur esei na mamak mi, si. Si, anto ya, bo ta bisa. Pero nan ta usando e mesun tipo di material, e mesun. Mesun materialnan ku nan ta usa na kas, pero na kas nan tabata usa mas kos derbei pa pasudor ku ta na kas ta den mainta pa mainta mes òf mainta pa tardi nan muri den mardugá ta mainta ta dera, si ta den mainta la muri ta tardi mes ta dera, dus hopi di e partinan ei. Sorry Charles. Oyente bon dia. Ah, feliz dia Sata, e mesun mi yama atrobe. Charles. Un un pregunta. Laga un banda locual cu ena tabata promo spanta bo na su tur manera. Awor normal bo no a sinti nada nu movicion straño. Cosa cambia ni un sonido ke mei ni bo ta ideanan pa sinti cu a move ideanan. Bo no por sinti nada di cune. Den e den e lugar mes no. Den e lugar mes no, pero mi por bisa asina ki casi semper ora cu hende den muri mi sa adelanta. Si mi a sinti mi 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 haya mi ta haya un Señal. señalnan adelanta. Entonces cos si tabata un parti cu manera tempo cu mi ta casa mi señora ta tin masha problema cu esey so tin bia den anochi mi ta bula lanta. Kai sinta riba kama of mi ta drenta baño, baña, bisti ti ora, sinta dilanti televishon un ratu despues telefòn ta ring. E ta e ta kunsumí, e ta rabia ku mi pasobra pero mi ta mi tabata sinti kosnan adelantá. Tin bia dos dia promé ya mi sa kaba ku tin un hende den muri, mi sa ku ta hende hòmber, mi sa ku ta hende grandi, mi sa ku ta hende yòn. Sí, e ta fastioso pero e ta bèrdat, mi ta mi ta mi ta sinti nan. Pero den e lugá mes nunka mi sinti nada. Hombre, pero ta ta un bida chal. Sí. Imagina bo ku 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 ora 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 bo sali djeinan ku bo bai kas ata kasá moda bo ta bisa bo tin bo ta haña e sintimento ku tin algu ta pasa kon bo ta biba. Awel e kos tambe ta un e motibunan ku ta bisa mes mi ta kasá mas ora ki mi kasa nunka mas despues tampoko No, paso. Sí, paso tin hende tin tin hende. Manera mi tin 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 damanan ku ta yega si kaminda ta bisa nan ta papia ku otro tin bia nan ta bisa oh e gai aki tu nechi gai pero no pa mi biba kuné den kas mi ta bo ta bisa lastimamente pero ya dor di e trabou ku mi ta hasi hopi di nan di Nan nan. Mende fast. No. Op afroep si bo por? Por laga bo. Ate. Pero, pero, laga nos laga e pide un rato. Meneer, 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 puru stap ahí sea. Sí, sí, sí. Chal, bo, Chal, kon bo ta deal ku ta un famia djaseca di bo? E kos ei ta algu masha, masha duru mes, bo sa. Yo mi a, e promé duru ku m'a mak mi tabata un tanta di mi, un, un tanta grandi, tanta di mi mamanan eigenlijk. Anto, e tabata malu tambe ku nos ta na kas huntu tur dia, no. Anto, bo ta mira e hende bai atras, bai atras, bai atras te ora ku el a muri. Anto, ora ku abo a hañ'é pa bo drech'é, mi ta bisa. Unda, unda e shonki por a saca tantu forsa p'er a keda na bida tur e temponan ei? Anto mi ta m'a bira e tempo ei maya hopi mas respet pa mi mama, sodat mi mama ta cuid'é na cas. Anto mi keda wak mi sa, con mi mama ta tin e curashi di a haci e trabou ei tur e tempo? So man e situacion cu m'a haña e hende den dje, e cos ei a a. El a konmové mi asina tantu e dia ei ku a pone mi pensa, Sigui ku e trabou aki òf no sigui kuné? Por ta bo ta nasé pa e trabou aki, chal, dal bai numa. Pero anto mi a mira wak kuantu mi a yega te ku mi ta yega kuarenta aña awor, kuantu mi ta bisa esei tabata un esun proménan hopi mas duru. E di dos ka dal mi mas duru tabata mi mes yu muhé. Sí, mi mes yu muhé ka fayesé, e tin e tin awor aki nèt 33 aña kaba morto. Dus, pa bo kore mi mi ta na kas ora ku e yu a haña un un ataka. Dus mi ta kòrda te na ami ku un tio ku mi welo, nos tres ta nos tres so ta na kas tabata tin un nèt e dia tabatin un festival di Banco Maduro den kurá di Sint Dominicus School. Dus tur famianan tur hende bai. Desde di nos tres a mi ta bisa nan mi yu ta muri mi yu ta muri desde di nos a. kore subi outo, mi ta kore mas. Tio trapa e outo i bin playa, no di mes kaya ta blo bashi so kasi tempu den ora ku tin festival ta rònt Boneiru ta den festival. Dus nos a trapa pa nos yega hospital. Anto e tempu ei ainda bo ta por a pasa di banda di e vèlt i patras kaminda Consuelo mi mori bo por a tin un kaminda schuin bai asina i bai hospital. Nèt pa bo e koi man mi ta mi a mira ku mi yu a muri den den mi brasa. Anto mi sa ku tambe mi mester bai drechi'é. Pero mi a kore yega hospital to mi a bisa nan pero nan a nan a shock el a bin bei. Homo bo sa kon felis bo ta sinti bo ora el a bin bei. Pero un ora ku 45 minuut so despues si el a si el a bai en soport'é. Anto bo mes mester bin tuma bo mes yu bai ku nesuit bo mes tin ku bai prepar'é. Bo mende un bes tur kone kune pa ora di entiero. Un ta tin niun manera ku ta tin un reserva, so nan tin ku tene kuenta ke kone ei tambe. Si, si, pero esei a esei tabata e wake up call pa un reserva. E dia tabata un wake up call pa reserva, pero tabata un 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 e momento ei ami a bira ku mi ta ke pa niun a mishi ku mi yu tampoko. Mi ta ke pa niun ta a bini e tempu ei mi ta kòrda. Señora Mary Maduro tabata, mi ta kere el a fayece, mi no sa si, mi no tende di dje mas, mi no sa si por ta e ta na bida si of no, pero e tempo e tabata atende cu Sociedad San Bernardo, anto nan tur a core bini ora nan a tene kico a pasa, tur hende core bini e ta bisa nan cu E sa drecha morto tempu di su tempu, dus e kier a bin yuda, pa pasobra pa ta muchu ta chal mes ku su yu. Mi ma ma nenga redondamente. No ke pa niun niun hende mishi ku mi yu. Enton mi ta kòrda mi mes a hasié. Ku mi bisa tambe poko tempu i nos a limpia na kas, saka tur kosnan bieu na trobe pa nos hasi renovashon na kas. Ma mira yen de videonan, mi ta yen gana di koba den nan, ma mi pasobra mi sa ku mi tata plus mi tanta a para filma tur kos kon mi a prepara e yu ei ku tur e kos bistié, hink'é den kaha. E di mi mes a bula bai Kòrsou se tempu nan e ta tin kaha pa baby na Boneiru, tur mucha chikitu. Mi mes a bula bai Kòrsou bai kumpra kaha na Kòrsou. Anto mi tene mi ta kòrda kon tur hende a keda wak mi na airport. Pasobra mi a yega na airport ku mi kaha den man, mi mester di Boneiru mi mester bini kuné den avion. Yu hende ta ke subi avion. Yu hende ta ke subi avion so chalo ku kai morto den avion. Pero e kai morto ta bashí. Pero asina mi mes a bai Kòrsou bai kumpra mi kaha di mi yu bin kuné Boneiru. E hopi kurashi, no? Sí, sí. Hopi kurashi, anto esei tabata e di dos, anto e di tres kadal mi hopi duru tabata un amigu di mi, bon amigu di mi, di trabou. Yo ni mi a kabi kuminsá traha, mi mes a buska trabou p'e. Anto tur dia nos ta topa, tur dia nos ta nos ta breakfast huntu, tur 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 dia. Anto nos tabata huntu ta un carnaval, mi ta den nos tabata huntu na carnaval. Ora cu anochi bay cera mi ta bis'é, Amo, mi curpa cansa, amo, mi sinti mi meke meke, mi bay cas bay dal un baño. Ban ya nos a dal un sopi na cas pa wake up, so semper despues di carnaval tin ambiente ta keda den caya. E di cu mi, no, bay no me keda. Mi bis'é, Ban cas nos ta ban dal un change, caba nos a bin bek. E di, no, bay numa me keda. Ya wel ya bo asunto ami si ta bay caso ami ora mi sinti mi curpa cuminsa bira fis asina mi mester bay baño dus mi a bin cas bin dal mi baño ho e cansancio ora mi a caba di dal e baño mi a yega mira e cama mi di no e cama prome ho mi a benta mi curpa un rato riba cama mi ta drumi despues nan a bin lanta mi a di cu mi ban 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 cu nos un e beciña di mi mi mester di bo ora ki ban cu mi. Ora nos kore bai yega na misa di Coromoto mi ta mira brandweer, ambulans, polis, yen hende. E mi Dios ta ke mi ta haña mi den aki. Yega haña mi mi amigo morto den su auto ei riba nan. Te te den palikuy ei nan riba nan hinká. Homo. Accidente. Si. El a keda bebe den kaya no. El a keda bebe den kaya biniendo norte el a. Accidentá net ei banda no. No, mi esei tabata algo teribel anto mi ta bisa tabata prome bia den mi bida so nunca mi mayornan tabata gusta pa mi tabata den e tipo di trabou ei. Anto. Tabata promé promé bia so mi ta kòrda m'a drenta so mi m'a kai den un shock anto ku mi no por bin papia ku niun hende mi yora mi hasi mi hasi nada m'a gewoon kana yega na e outo pa mi wak e wak den ki situashon e ta kiko mi por hasi p'e momento ei mi por hasi nada mas p'e bo ta mira ke tabata e tabata morto sigur kaba eibou dus mi ta kòrda m'a drenta den e outo di dje einan nan kuminsá lesa e tabata Plamá na wèrki. Anto, teina mi ta kòrda, mi ta kòrda su, su brasa ki tabata patras, patras e stul. Nèt mi ta bezig ta dri, diripiente mi ta mira e man ta bira mi sa kara haña loke mi tata a tuma e kurashi di kana bin home, so mi tata sa kon mi ke kai tata. Despues mi tata bin ègt kue e mi yuda mi, mi tata kue su man sak'é fui patras tres'é dilanti pa e yuda mi. Mi ta te esei ta e úniko kos ku mi ta kòrda ei bounan ku mi ta bisa úniko bia ku mi tata a yega serka sin ke meni un hende ku tabata kontra di lokual ku mi tabata hasi el a yega bin yuda mi. E kos ei ta ke bo no ta kos ku bo ta lubida nunka mas, nunka mas bo ta lubida nan. Enton las tabata mi tata mes. Las tabata mi tata mes, mi tata a muri na kas. Tabata despues di hopi tempu ku ègt pa drecha un moe, m'a drecha mi tata na kas. So m'a bisa nan, mi tata ta un hende ku semper ora el a sali fi kas, el a sali nèchi fi kas. Mi tata no sali kon ku ta fi kas. Dia bo mira mi tata ku un karson kòrtí, ku un kamisa ku un bentaria pa su kurpu, el a sali fi kas, ta pasobra el a bai mata kabritu ku hende pa foya banda nan. Te tempu nan e bo ta mata kabritu na kas ainda ku un kos. Enton mi tata ta bon den dje. Des si el a sali bai mata kabritu òf el a sali pa bai bai yuda un hende pa nan basha beton, basha un, kon bisa, un fundeshi, un kos, un stupi, un kos asina. Des seri te úniko bianan ku bo mira mi tata sali huntu, pero normal mi tata ta sali nèchi for di kas. Anto mi di ku nan dia ku el a muri, mi no sa ke ta bai muri, mi ta nenga mi tabata resa pidi Dios tum'é pa kaba pa el a kita for di su pena. Anto ora ku el a fayesé, ku tur hende tabata yora, ami no a yora. Pasobra mi tabata, mi tabata kontentu ku el a kita for di su pena. Mi sa por fin Dios a tende mi orashon ku e por a bai trankil, no? Anto mi a drecha mi tata, mi ta, mi ta kòrda mi a pidi Leroy, no si e tempu ya kaba Consuelo Memorial tabata tin loka, mi a djis pidi Leroy un tiki di e likido ku nan ta usa, mi tin un pregunta, no? Anto asina mi a drecha mi tata na kas, pero el a sali nèchi for di kas bai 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 Consuelo Memorial. Tin un oyente, bon dia, unda ta aire? Ovaldo Chon. Aha, bon dia. Bon dia. Charles. Si, bon dia. Bon dia. Charles, bo sta scuchando bo no? Anto ora mi ta bisa asina ki bo ta un hende cu ba lanta destina. Ami ta mira dor di destino, mi ta mira leu, pero ta un un sentimento a drenta den mi scuchando bos papia. Bo ta destina pa haci trabao, pasobra mi ta gaña bo. Ami nunca en mi bida mi tabata sa cu bo tabata asina leu cu ta tin hopi conocimento den e asunto ey. Pero tòg mi kier a adrenta un sintimentu, mi kier hasibo e pregunta aki, mi kier pa bo bisa e pueblo dikon, kiko tabata e problema? Nunka bon pensa pa bo mes a demostrá na Boneiru òf na mundu kompleto ku bo ta un hende ku ta lantá. Paso ami pa mi, mi ta sinti ku bo ta wene ku bo ta lanta gòrda bon. Ta gewoon do via di seurnan i nan a siña bo. Anto nunka bo pensa ku bo mes por a lanta un edifisio. Nunka nan ofresé bo. Ningun hende no por a yuda bo pa bo mes por a lanta un lugá di morto. Pa bo mes a hasi trabou i duna. Edukashon, kon mester drecha un morto aki na Boneiru? Masha danki, mi ta sigui skucha bo. Danki Ibi. Ibi, esei tabata e un di e decepcionnan di mas grandi den mi bida den e area aki. Ta caminda cu. Tempu ku onderlinge hulp tabata tin e e komo bisa e lijkenhuis. Anto nan a pone na benta. Mi a bai banko, so mi di esei tabata mi di hè, tabata e momento oportuno pa mi mes a tum'é over. Mi a bai banko, mi a kana un kaminda di krus pa bo por haña e e tempu ei nan a bende pa shen 25.000 florin. Pa bo haña sèn na banko tabata un kaminda di krus. E salaris ku mi tabata gana no ta yega pa mi nan por a finansiá mi e bedrag ei kompleto. Mi a papia ku nan, dispensa, mi a papia ku nan wak ku nos por hasi, mi di ku nan duna mi tempu so mi ta yega e bedrag ei si, pasobra mi tabata mi tabata kier a kumpr'é. Bo ta kere meneer ora ku mi a kaba hasi tur mi esfuerso. Mi ta yegando na e sèn tur manera m'a hasi banko a bin komprondé mi ku nan a disidí ku nan ta bai duna mi e sèn. Mi ta pasa manera un awe sin e bisa mi ke menshoná nòmber direktora di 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 Onderlinge Hulp. Mañan mi ta bai banko bai firma pa mi haña e sèn pa mi kumpra e lugá. E di ku mi, Ah, ba tarde awoy m'a kabi bendé ku señor Rial. Ata. Un dia promé ku mi firma ku banko, nan a bendé ku el señor Rial. E kos ei a duel mi asina tantu ku Eigenlijk mama ne pera spera smaak. Mi ta keda ni drecha morto mes mas. Mi ta keda pasa banda den lugar na mes mas. Pero ora ku maya yamada di señorial di mama, Crisma Henriquez, Crisma a bin yama mi di ku mi sina ki si el a kumpra e lugar pero ta mi mes mester keda traha na Boneiru p'e si. Eri nos a drenta otro nos a drenta un deal ku kon mi ta bai traha p'e keseinan anto M'a basha awa den biña. Pero si no lo ta foi dje tempu i lo m'a stop anto lo mi no a a sigui nunca mas cu e trabou ei. Pero manera cu Ibe bisa wori, bo tur hende ta bisa mescos tambe na cas. Anto bisa mi kersa bo ta bo tabata destina pa e e tipo di trabou aki. Anto mi ta contento cu awor aki mi ta nenga manera cosnan ta bay so despues. Bo a mester bai Puerto Rico, nos ta bai Texas, nos ta bai diferente kaminda bai siña e trabou pa bo hasi professional, no? Anto, awor ki nos ta hopi mas ver, nos ta hopi adelantá, kosnan kam, e drechament di morto bira moderno, awor ki ta kompletamente otro fo'i antes, ke ta difísil pa un morto daña awor ki, e ta, e ta, te hasta mortonan ku bo haña di dos, tres dia, bo ta kuenke den freezer awor ki, Dere. Tin sistemanan. Tin sistemanan pa bo por hasi. Anto, ya, mi ta mirando ke ora ta mirando short. Ora bai mes. Si. Awor, nos, e punto mes tambe ku ons ya a bira e parti voorlezen, esei tambe a keda koloká pasobra nos tin tempu mas pasobra. Si, de voet dencho koffie tabata, osea tempunan ei, tempunan di voorleesstoel tabata otro no, antes tabata tin. Bo ta tin Lalang, defunto Lalang Clarenda, ku Eddie Santiago nan ki ku Vefa nan tur tabata kubri parti di Nikiboko, Tera Kora, Belnem, Playa. Bo ta tin Dencho tabata kubri Antriol ku Noord Saliña. Vilerma, Keme señora, mi ta purba corda tur e nombernan, awor ki ora mucho short pa mi corda nan tur, pero Ramona, tur e nene tabata na Rincon, Papa Gulunan, tur tabata hendenan cu tabata esnan di Rinconnan, cada seccion, cada parti di Boneiru ta tin su hendenan, pero despues di tempo, mi ta corda eigenlijk ta mi me a kibra e tabu ey, pasobra ta tin un señora na Rincon cu a muri, enton cu el a traha su. Su entiero adelantá, ta bisa, Niun otro hende no ta bin kana dilanti mi entiero ku no ta Chal Tomas. Chal, bo sa. Ora bai. Ora bai. Nos tin gradisí bo masha masha tantu ku bo por a bini mainta den programa pa nos a kombersá, pero nos lo tin ku hasi un otro un bia. Nos tin hasi di dos bia. Si. Chon danki. Oyente danki. Esaki ta beko pa e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.